We nĩtwaũkathĩĩa, we nĩtwaũnenevya. Ngoo sitũ syĩ na ũtanu, tũũthaitha nthĩnĩ wa w'o na nthĩnĩ wa veva. Mwĩai nĩ asanda, Veva Mũtheu nĩtwaũnenga mwana waku nthĩnĩ wa kĩthaitho kya ũmũnthĩ. Eka tũkew'e kwenda kwa Asa, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, twĩneena ta Samueli wa tene, Mwĩai neena, athũkũmi maku nĩmethukĩĩsye. Twĩ na woni, ũndũ ndata ĩvelavela imantha tũlũsĩ twa manzĩ, Mwĩai now'o twĩ na woni waku. Mwĩai, tũsũsye, twaũtaĩa, na nĩtwaũkatha. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩtwavoya. Mũndũ ndasya, amen. Amen. Haleluya. Amen. Tienda ũthokya ala maitũ maendee na kũtwĩthukĩĩsya kuma kwa Facebook. Amwe me Kenya, Nairobi, Mombasa, angĩ me nginya America, Europe. Nĩtwamũthokya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ndetheesye tũmathokye, tũmathokye. Amwe metwĩthukĩĩsya me nthĩ syĩ kũasa mũno. Nĩw'a mamisĩie Kĩkamba, lakini tĩkwate ũvoo na lũka yaku wĩ kũasa. Kenda ũmew'e. Mwĩai namũathime, karibu syĩtwanĩ ya Yesũ. Amen. Kwa hivyo nĩenda twĩkale nthĩ nĩ kenda tone kwĩw'a ndeto ya Mwĩai. Na nĩnĩsĩ Ngai nũkũneena na mathayũ maitũ. Twĩsoma nthĩnĩ wa ĩvukunĩ ya Luka, kĩlungu kya 8, na twĩsoma ĩngĩ nthĩnĩ wa ĩvukunĩ ya Mathayo, twĩsoma kũndũ kwĩlĩ, na ĩndĩ tũkĩvoya na tũyambĩĩa. Luka 8, mũsoa 49 nginya mũsoa 50. Luka 8, mũsoa 49 kũvika 50. Na ambata, na ambata, sorry, na anamba ũmina ũneena, na anamba ũmina ũneena, mũndũ ooka auma nyũmba ya mũnene wa ĩsinakoke, akyasya, "Mwĩĩtu waku nĩwakw'a, manya kũmũnyamasya mũmanyĩsya." Ĩndĩ Yesũ eew'a ũu, amũsũngĩa, "Ndũkakĩe, ĩkĩĩa tũ, nake nũnũũvow'a." Mũndũ ndasye, "Amen." Na ĩndĩ Mathayo 14, sura 22, nenda tũthi vau tũsome Mathayo 24, sura 22, twĩsoma nginya 31. No kĩlungu kĩasa kĩnini tũsome. Na oyu amathing'ĩĩsya amanyĩw'a make malike ngalawanĩ, mathi mbee wake kũvika mũingo ũngĩ, mũvaka we amombũkya makomano. Na amombũkya makomano, ambata kĩĩmanĩ e weka kũvoya, na kwavika wĩoo e o vo e weka. Ĩvinda yĩu, ĩla ngalawa yaĩ ũkanganĩ katĩ, ĩkyũkĩlangw'a nĩ itulumo, nũndũ kĩseve nĩkyamathaũĩte. Na ũsyaĩĩsyo wa kana wa ũtukũ athi vala maĩ akinyĩlĩte ĩũlũ wa ũkanga. Na amanyĩw'a mamwona akinyĩlĩte ũkanganĩ ĩũlũ, maũũya, makyasya, "Nĩ imũ!" Na makaya nĩ wia. Asu nĩ amanyĩw'a nao me isu ti iveti. Ĩndĩ oyu Yesũ aneena nao akyasya, "Ĩthĩwai na ũnyau, ninyie, mũikakĩe." Na Vetelo amũsũngĩa akyasya, "Mwĩai, ethĩwa nue, mbĩe nũke vala ũĩ, nĩkinyĩle manzĩnĩ ĩũlũ." Na amwĩa, "Ũka." Na Vetelo aũngama ngalawanĩ na aki, na Vetelo auma ngalawanĩ na akinyĩla manzĩnĩ ĩũlũ nĩ kana aende vala ve Yesũ. Ĩndĩ oona kĩseve kingĩ, aya wia, na akyambĩlĩĩlya ũlika manzĩnĩ, akaya akyasya, "Mwĩai, ndangĩĩa." Na kavinda o kau, Yesũ atambũũkya kw'oko kwake, amũkwata, na amwĩa, "We wa mũĩkĩĩo mũnini, nũndũ wa kĩ waya nzika?" Nĩenda tĩvoye. Asa wĩtunĩ, neena naitũ, nĩtũkwenda kwĩw'a kuma vala ũĩ. Tũmĩa ndeto ĩĩ nĩ kenda wake mĩĩkĩĩo yitũ na ũyaka mathayũ maitũ. Kwa Kwotaĩwe syĩtwa yaku. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩtwavoya. Amen. Tũendee na ĩvundĩsya ĩũlũ wa wia, ĩũlũ wa kũkitana na kũsinda veva wa wia. Twambĩĩe kwĩvundĩsya ĩũlũ wa kũndũ nũndũ ũtaĩle ũsisya maũndũ na yetho ya wia. Wasisya maũndũ na yetho ya wia ta syana sya Isilaeli, wia nũkũsiĩĩa kũlika nthĩ ya watho. Na ĩndĩ nĩtũnasongie mbee, twevundĩsya wia kũndũ kũtatũ mũno mũno, ũla andũ makĩaa, wia wa ũsindwa, wia wa andũ, na wia wa ũnĩ. Nĩtwevundĩsye ũvoo wasyo. No ũmũnthĩ part 3, twĩvundĩsya ũndũ wia ũlikaa nũndũ wa ũsinda wia. Kyenda twĩvundĩsye wia ũlikaa ata mathayũnĩ ma andũ. Tũnevundĩsye ũvoo wa tũnaisye kana maũndũ, vinya ila ilĩ syũkitaa ĩũlũ wa nthĩ kana isumbĩkaa andũ ĩũlũ wa nthĩ nĩ vinya wa wia kana vinya wa mũĩkĩĩo. Ngai athũkũmaa na mũĩkĩĩo kwĩka maũndũ. Satani atũmĩaa wia nĩ kenda nake eke maũndũ. Kwoou ũsumbĩ ya kĩvindu na ũsumbĩ ya mũĩkĩĩo, ũsumbĩ wa kyeni, sorry, nĩ ũsumbĩ wa mũĩkĩĩo, ũsumbĩ wa kĩvindu nĩ ũsumbĩ wa wia. Vala ve wia, ve vinya wa Satani. Vala ve mũĩkĩĩo, ve vinya wa Ngai. Mũndũ ndasye amen. Na nĩtwonie mavinya ii nĩsyĩyumĩlasya ĩla twalika katika hali fulani. Katika thayũ wa kawaida wa mũndũ, ma hali ila syeyumĩlya, matokeo mana mooka, wia nĩũkaa, kana mũĩkĩĩo ũkoka, kana syelĩ ikethĩwa nthĩnĩ wa thayũ waku. Ũndũ ũkwĩka ĩla wia, ĩla hali yooka, wĩthaa ũsukumĩtwe nĩ wia, kana ũkasukumwa nĩ mũĩkĩĩo, kĩndũ kĩmwe kya isu ilĩ. Vaa twasoma ngewa ilĩ sya vata mũno. Mũnene wa sinakoke nĩwatũmanĩte kũla kwĩ Yesũ nĩ kenda, I mean, akaĩ kũla kwĩ Yesũ, akamwĩa, "Nĩ na mwana wakwa mũndũ kamwĩlĩtu kawau." Kĩkamba kĩla kĩseo kya ũmũnthĩ, nĩenda ũke ũkakavosye. Na e na Yesũ maendete nĩ kenda makavosye vala kana. Ũvoo nĩwookie, na ũvoo wasya kana mana ũthĩny'a mũmanyĩsya nĩkakw'a. Vaka ngũkũlye, wĩona kyaũ kyalikile nthĩnĩ ya thayũ wake? Yu ĩĩ nĩ hali. Ũndũ wĩkaa hali yooka, no ũmĩtawale kana ĩkaũtawala, no ũmĩsinde kana ĩkaũsinda. We wĩkaa ata ĩla hali yooka? Yesũ ndataĩwe. Maandĩko maasya kana Yesũ nĩweewie ũvoo, nĩweewie. Nũndũ mũndũ ookie na mũĩkĩĩo, na amina ũka na mũĩkĩĩo, nĩvooka ũvoo ũngĩ wa kwasya mwana nĩwakw'a. Na Yesũ amanya mũĩkĩĩo wa mũndũ nĩwooka ĩkĩwa changamoto nĩ livoti ya wia. Na Yesũ amwĩa, "Ndũkakĩe, ĩkĩĩa tũ." Mũndũ no asye vamwe nakwa, "Ndikĩa, nĩĩkĩĩa tũ syĩtwanĩ ya Yesũ." O na ũkew'a ta ĩna korona, ndũkakĩe, ĩkĩĩa tũ. Yesũ nũkũasya syĩtwanĩ ya Yesũ. O na ũkesĩla hali yũmĩte ata, ĩkwenda kũkwĩa nũkw'a, kana ndũfaulu, kana ndũendeea, nĩna ũvoo mũseo, ndũkakĩe, ĩkĩĩa tũ, nĩkeũvoa syĩtwanĩ ya Yesũ. O na ala measya viasala yaku nĩkũkw'a, no kaĩa mũndũ, ndũkakĩe. O na masya uchumi nũvalũvikie, viasala nĩũthela, ndũkakĩe, ĩkĩĩa tũ syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Sya vamwe nakwa, ndikĩa, nĩĩkĩĩa tũ syĩtwanĩ ya Yesũ. Ndikĩa, nĩĩkĩĩa tũ. Yesũ amwĩa, mũsee wĩ na mũĩkĩĩo, nĩvooka livoti ĩkwete wia, lea wia, ĩkĩĩa tũ. Nakwa nokaĩa mũndũ, ndyĩsĩ livoti yĩva ũkwatie, no ĩtha yĩ ya wia wĩ o na mũĩkĩĩo, no wĩvothete, lakini ve livoti ĩngĩ ĩkwasya mũwau ũsu nũsitiiwe. Ĩkĩĩa tũ, nũnũiũvoa syĩtwanĩ ya Yesũ. Ale no ĩtha yĩineena ta ngũkangu. O na andũ ma Kenya twaĩle ambĩĩa ĩkĩĩa Ngai. Twĩwaĩ korona yambatie, yu wani kĩndũ, wani kyaũ, tũikakĩe, tũĩkĩĩe tũ, tunashinda katika jina la Yesu. Twendee na ũsinda. Tũikatelemangw'e namba itwĩwa me namba, me namba, nae maumanie, matwĩe ala akw'ũ meana, na ala mavoie meana, ala me na korona no tũ 13 kana no tũ 17, twĩthokea syĩtwanĩ ya Yesũ. Tũye kw'oko wasye, ndikĩa, nĩ Na amanyĩw'a maandĩko maasya, Yesũ akinyĩlĩte kĩw'ũnĩ, yĩ saa ya ũtukũ, maandĩko maasya, aũme makĩa na makaya, na masya, "Yĩimũ." Alisyoka majini ũtukũ, ũkona mũndũ nũakinyĩlĩte kĩw'ũnĩ, amaya ona ũngĩ akinyĩlĩte. O naku, no laisi wĩthĩĩte ĩyĩndi, nũndũ mayesĩ mayini, metha masya ĩyĩndi yĩĩ yũkĩte, makili asya ĩyĩimũ. Yesũ amea, "Vai no nyau." Yes, ethĩwa no nyau. Mwana-a-asa ethĩwa no nyau. O na ali yĩngĩ atona ũtukũ weew'e ĩvaka ĩkinyĩte kĩalanĩ, no nginya mo, wow, ĩkasya nĩ ĩyĩndi angania, ethĩwa no nyau, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. O na waivingũa nduka yĩthĩ ũngĩ wĩtangie mũsele, asya, na kweli ve andũ athime, makeumĩtĩa mũsele va, ekotindo ikia, ethĩwa no nyau. Mũndũ ndasye amen. Yesũ amwĩa, "Ĩthĩwai na ũnyau ninyie." Ai, nake Vetelo nĩ mũndũũme. Amwĩa, "Mwĩai, ethĩwa nũkinyĩlĩte kĩw'ũnĩ, mbĩa nakwa nũke." Vetelo nĩmwendete maandĩko masya na auma, na akinyĩla kĩw'ũnĩ, na atembeela kĩw'ũnĩ, na endee na ũtembea kĩw'ũnĩ, asisya ona itulumo syũkĩte. Maandĩko masya, aya wia, yani, ew'a wia, thĩna wia. Ekinyĩlĩte ya mũĩkĩĩo wa ndeto ya Ngai ya Yesũ ũka, lakini ona itulumo aya wia ambĩĩa ũlika. Inalea wia katĩkatĩ wa ali syĩtwanĩ ya Yesũ. Kwĩsĩla alinĩ nene, twaema ĩthaa wia, tũikinyĩla, tũilika, nĩtũi mũingo ũla ũngĩ syĩtwanĩ ya Yesũ. Ekokĩa itulumo, ĩkĩĩa tũ syĩtwanĩ ya Yesũ. Ali ona yĩilyĩ ata, kuna njia ya ushindi. Amen. Yesũ nataĩwe. Kwoou ũlikaa ata nthĩnĩ ya thayũ ngoo ya mũndũ? Nzĩa ilĩ. Nzĩa ya mbee nĩ ya naĩ. Nzĩa ya mbee nĩ ya naĩ. Wia nũlikwa, wia wa mbee ũla ũwetetwe Mbivilianĩ ũwetetwe kwĩsĩla naĩnĩ nthĩnĩ wa Mwambĩlĩĩlyo kĩlungu kya 3 mũsoa wa 9 na wa 10. Maandĩko measya, Yeova Ngai eeta ũ mũndũ mũũme, amũkũlya, "Wĩ va we?" Nake asũngĩa, "Neew'a wasya waku mũũndanĩ, na nakĩa, nũndũ nyie nĩ mũthei." Wia wa mbee wookie Atamu eeka naĩ. Kwoou naĩ nthĩnĩ ya thayũ wa mũndũ wa Ngai nĩvingũaa wia. Mũndũ ũla wĩkalaa thayũ mũlũngalu, thayũ wa ũtheu, ũkinyĩlaa nzĩanĩ sya Ngai, ndakĩaa. Ĩla mũndũ walika naĩnĩ, ambĩĩawa wia. O na e o mwana-a-asa, o na e mũtangĩĩe, ũkethĩa ndenda umĩla ana-asanĩ, ew'a kyaũ? Wia, akalikwa ĩ nzeve. Kethĩa mũndũ nde na ũkũmbaũ, e na wia, ve nzeve ĩkũmũlika. Nũndũ wa kyaũ? Wa naĩ. Naĩ nĩyumasya ona andũ ĩkanisanĩ. Ũkethĩa mũndũ ũũ nũkũkĩa ana-a-asa, nũkũkĩa kũka ĩkanisanĩ, nũndũ nũkwĩw'a ve kĩndũ kĩũmũsumbũa. Wia nũthĩnasya. Tũnasomie ũu, wia nũthĩnasya. Nzĩa ya kelĩ, nayo tũũthi mũno kũvundĩsya mũno, nĩ kana wia nĩũkaa kwĩsĩla kĩla wĩw'aa. Kĩsũngũ tũkĩtaa information. Kĩla wĩw'aa, kĩla wonaa, nĩkĩetae wia nthĩnĩ ya thayũ waku. Kwoou saa ingĩ, Satani avangaa wĩw'e maũndũ mathũku maatĩanĩe. Kĩĩ kĩthũku kĩkĩkie, kwa ngania kĩkĩkie ona, kwa kwĩw'a kĩkĩkie ona, nĩ kenda aseũvye wia wambĩĩe ũkĩa kwa Yeova. Mawia maũmbĩtwe maatĩanĩe, twĩmaa vaya, na kwekĩka ona, ng'ombe syolwa, ũinyie natiala. Twĩĩthasya malondu, mwaki ya Ngai wauma kĩtunĩ, wavĩvya malondu, ũinyie natiala. Syana syaku syĩ vatĩnĩ iuya, syendee na ũvoka mboka, kĩuutani kyoka kyakima nyũmba, yavalũka, syakw'a syonthe, ũinyie natiwa nĩ weka. Yesũ ndataĩwe. Wia nĩwũkaa kwa nzĩa syonthe. Na Satani ombanasya kwa nzĩa sya mũthemba ũsu nĩ kenda wia ũendee na kũka. Wia ũetawe kenda ũtũsumbĩke. Yesũ nataĩwe. Wia ũetawe kenda wĩthĩe nĩwambĩĩe ũtuma thayũ waku wĩtĩkĩĩsya kwa kĩla kyeethĩwa. Walea kwĩtĩkĩĩsya kĩla kyeethĩwa, wĩthaa wambĩĩa ũsinda wia. Savuli, nĩndasoma Savuli ya 48. Savuli ya 48, mũsoa wa 6. Savuli ya 48, mũsoa wa 6. Yesũ ataĩwe. Nona nde nayo vaa. mĩtũkĩ nĩkenzisie. Savuli ya 48, kana mwana-a-asa ũmwe nzisie, ũtonya ũmĩkwatya mĩtũkĩ. Savuli ya 48, na tũisoma mũsoa, Savuli ya 48, na tũisoma mũsoa wa 6. Savuli ya 48, mũsoa wa 6. Yasya, o vau makwatwa nĩ kĩtetemo, woo na ta kĩveti kĩkwaũnya, na o vau makwatwa nĩ kĩtetemo. Wia wĩ nzĩa yaenda ũkwata andũ kwa mĩtũkĩ, ũkamalũmya. Nĩkyo kĩtumi twaĩle ĩsũvĩa mũno wia ndũkoke na ũyĩũkwata mĩtũkĩ nthĩnĩ ya thayũ waku. Satani aendaete wia ũla ũka mĩtũkĩ nĩ kenda ũkwate. Ĩĩo. Kĩlungu kya 3, mũsoa 47. Wia na, wia na, wia na yĩla ĩima nitũkĩte, na ona kĩtuu na wanangĩko. Wia na yĩla ĩima nitũkĩte, na ona kĩtuu na wanangĩko. Wia ũka, na ũyĩete thĩna, na ũyĩete kĩtuu na wanangĩko. Wia ũkaa mĩtũkĩ. Wia ũkaa mĩtũkĩ, na ũkaete, vaa measya thĩna Kĩsũngũ yaĩtye mũteo. Wetae wia, wia ũetae mũteo na wanangĩko wa mĩtũkĩ. Wia wooka, ũkaete wanangĩko. Kwoou waĩle ĩsũvĩa na wia kwa nzĩa yoyote. Ĩla weew'a ta wavika level ya mbĩa ĩthĩwa na wia, waĩle ambĩĩa ũsisya kũkita naw'o nĩ kenda wĩthĩe ndũnoka nthĩnĩ ya thayũ waku. Ngelekany'o nzeo yĩ nthĩnĩ wa mbuku ya Asumbĩ wa Kelĩ. Nĩenda tũthi vo, Asumbĩ wa Kelĩ kĩlungu kya 6, kwambĩĩa mũsoa wa 15. Na yĩla mũthũkũmi wa mũndũ wa Ngai wookĩlile kĩoko tene, na aumaala, sisya, nguthu yĩ na mbalasi na makasya yathyũlũlũkĩte ndũa. Na mũthũkũmi wake amwĩa, Ĩia, vwana wakwa, tũkeeka ata? Na amũsũngĩa, Ndũkakĩe, nũndũ ala me vamwe naitũ nĩ aingĩ kwĩ ala me na asu. Na Elisa avoya akyasya, Yeova, nĩngũkũvoya, salukya metho make one. Na Yeova asalukya metho ma mwanake ũsu, na oona, na sisya, kĩĩma kyausũĩte mbalasi na makasya ma mwaki mathyũlũlũkĩte Elisa. Ah, Yesũ ndataĩwe. Kĩla woona nĩkĩetae mũĩkĩĩo kana wia. Kamwana kasisya yetho ya nyama. Ngai nakũtetheesye. Tũekona ali ila twĩsilĩte na yetho ya nyama. Twone ali ila twĩsilĩte Ngai totonya. Yesũ ndataĩwe. Yani ndũkone Ngai totatonya, onetha wĩsilĩte ali yũmĩte ata. Ũkĩlya no yeko sisya metho ma nyama, sisya na metho ma mũĩkĩĩo. Metho ma nyama ala monaa ali, ali ũndũ yĩilye nĩetae wia, lakini wookĩlya metho ma mũĩkĩĩo, wonaa kĩvathũkany'o. Kamwana kasisya metho ma nyama kasya, Ĩia, vwana wakwa, twĩĩka ata? Elisa, mũndũ wa Ngai, ndeto ya mbee ya ũtavya kamwana akĩie, Ndũkakĩe. Eka ngũtavye mwendwa mwĩĩtu-a-asa, onetha wĩthyũlũlũkĩtwe nĩ makaũ maingĩvĩte ata mwana-a-asa, onetha ali syũmĩte silyĩ ata, ndeto ya mbee ya Ngai nĩ, Ndũkakĩe. Ndũkakĩe. Onetha maũndũ moo mamekala ata, wĩona twavuthũkĩwe kĩla mũthemba wa mathĩna, ndũkakĩe. Kĩndũ kya mbee, waema ũkĩa, mũĩkĩĩo wambĩĩa ũkĩla nthĩnĩ ya thayũ waku. Na mũĩkĩĩo wambĩĩa ũkĩla, ũsũngĩo wambĩĩa ũkwatĩkana. Elisa nĩwaleile kũkita kwĩw'a kĩla kamwana koona enda kwĩyonea newe mwene. Eka ngũtavye, eka ũtinda ũyenda ũkita ũtavw'a ndeto na andũ, no yĩthukĩĩsya, ĩyonee ali mwene. Andũ monaa kĩvathũkany'o. Amwe vala angĩ mona kũvalũka, we nũtonya ona kũsinda o vau. Kamwana kasya twĩka ata? Elisa ambĩĩa, kĩndũ kya mbee, mwana, kamwana ndũkakĩe, na athi asisya. Ĩla wasisye ndaona kĩla kyokonie, oonie na metho ma mũĩkĩĩo kama wia. Ma wia maasya twĩka ata? Ma mũĩkĩĩo maasya ndũkakĩe, ala twĩ namo nĩ maingĩ. Haleluya! Mũĩkĩĩo wonaa ũsindi katĩkatĩ ya thĩna syĩtwanĩ ya Yesũ. Mũĩkĩĩo wonaa tũthyũlũlũkĩtwe na alaĩka, eka tũthyũlũlũkĩtwe na aoi. Ala twĩ namo nĩ maingĩ. Yesũ ndataĩwe. Kwoou, ambĩĩa ũsisya level wa mũĩkĩĩo. Nĩenda kũnenga syĩndũ nzianĩsye vaa. Wia ũkĩtaa ũvinyĩĩa, mũĩkĩĩo nĩwũkĩlasya. Wia wĩkaa ũvinyĩĩa. Etha wambĩĩa ona wia, wambĩĩa ona kĩndũ yethwa wia, wĩambĩĩa ũvinyĩĩkĩka. Wĩambĩĩa ĩw'a maũ. Saa ingĩ no wĩw'aa ĩ, nĩw'a ta ngũwa nĩ ĩvu, nĩw'a ta ngũwa ĩ mũtwe. Wia ũyũka, wĩambĩĩa ũkwĩa, yu kwanza mwĩĩ ũsu wonany'a ve kĩndũ kĩthũku kĩendee. Kĩlasya wasya ũkĩa wa wia, vindya syĩtwanĩ ya Yesũ, kwa makũna ma Yesũ na ũimbĩ. Lea kũvinyĩĩwa nĩ wia, neena mũĩkĩĩo. Yesũ nataĩwe. Wia nũsiĩĩaa ũtonyi ũla wĩ nthĩnĩ ya mũndũ. Mũndũ wĩ wia nũkĩaa kwĩka maũndũ, lakini mũĩkĩĩo nũthangaasya ũkekona maũndũ ũte ũtonya kwĩka. Nĩkyo kĩtumi ngwasya mũĩkĩĩo nĩtũũkĩlye syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Kĩndũ kĩmwe korona ĩkwenda kwĩka, na veva wa korona ũkwenda kwĩka, wenda ũsiĩĩa ithaitho, nĩ kenda andũ mekale mayĩw'a wasya ũmwe wa wia. Ũmũnthĩ twamwete livoti ya korona, twendasya na andũ meana ũndũ mũna. Andũ ĩmaelewa kĩla kyumwa wasya wĩ kĩvathũkany'o, wasya wetu ũkwasya Yesũ ũla wasya ndaakw'a kĩvĩlanĩ. Kwa makũna ma Yesũ nĩtũtonya kũw'a. Ve wasya ũla ũkĩlasya mĩĩkĩĩo ya andũ. Twenda ũkanzo wasya wa wia, twĩkĩe wasya wa mũĩkĩĩo. Twasya ala mavoete maingĩ kwĩ ala makw'ĩte, ala makwatĩtwe na maivika milioni, milioni 40 kĩndũ ĩmwe mate na korona. Ngai e vamwe naitũ, no kũnĩa Yesũ moko. Twenda ũneena positive, twenda ũneena kĩla kĩseo kĩendee, ti kĩla kĩthũku kĩkĩkĩte. Tũkĩlye mũĩkĩĩo wa andũ, tũsinde wia, mũĩkĩĩo wa mbee ũsinda nthĩ yitũ. Mũndũ no asye amen syĩtwanĩ ya Yesũ. Haleluya! Ala avou nĩ maingĩ kwĩ ala makw'ĩte, na ala mate akwate maingĩ. Kwoou andũ matavika 4,000 mayaĩle ũsiĩĩa andũ milioni 40 kĩndũ maikathaithe, nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩsiw'e nesa syĩtwanĩ ya Yesũ. Wĩona kwĩ wingĩvie mũno, tũmaũndũ tũtavika 4,000 nĩtw'o tũũsiĩĩa andũ milioni 40 ikaũthaithe, ndaimoni ĩtwakwatwa syĩtwanĩ ya Yesũ. Sindwa mfululizo syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Haleluya! Wia ũkĩtaa ete thĩna, wia wĩ thĩna, mũĩkĩĩo nũnengae ũthyũmũo. Nĩvoya mũĩkĩĩo ũete ũthyũmũo. Maandĩko maasya, nthimo ya mbee, mũsoa wa 33, maandĩko maasya, ala mekalaa nthĩnĩ wa Klĩsto nĩ, amini, ala mambĩthukĩĩasya makekalaa mũuonĩ na makekalaa meyĩelele. Ala mwĩthukĩĩasya wasya wa Yeova mekalaa meyĩelele. Na ĩnavoya Ngai na ũtetheesye mwendwa wakwa twambĩĩe ĩkala twĩyĩelele tũte na wia syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Yo, nĩkĩ Ngai wendaa twĩthĩwe tũte na wia? Nĩthi pointi ĩsu yake, nĩkĩ Ngai ũtendaa mũndũ wake ate na wia? Mwĩĩtu-a-asa, nĩkĩ Ngai ũtendaa wĩthĩwe na wia? Mwana-a-asa, nĩ kyaũ kĩtumaa Ngai enda wĩthĩwe ũte na wia? Kĩtumi nĩ kyaũ? Nũndũ kĩvo nĩkĩ Ngai ũkũtwĩa tũikethĩwe na wia? Nenda kũnenga syĩndũ ta itatũ, na Ngai no kũtũtetheesya. Namba, kĩndũ kya mbee, ithyĩ twĩ mambalosi ma Yesũ. Mbalosi Kĩkamba nĩ ndeto yĩ thĩna, lakini kĩla mũndũ tyo kũelewa, ũmwe lasima kwa ninaelewa. Mbalosi no tyo. Ithyĩ twĩ mambalosi ma Yesũ, nithyĩ tũneenaa kwa niaba ya Yesũ. Kwoou nũndũ nithyĩ tũũngamĩte kĩlĩonĩ kya Ngai, Ngai witũ ndenda ũtongoew'a nĩ iwila ngũngũ, nũndũ Ngai nde wia. Yesũ nataĩwe. Ithyĩ ala tũneenaa ndeto ya Ngai, tũyenda andũ ma wia, twenda andũ ma mũĩkĩĩo. Twenda andũ mate wia, wone wila ngũngũ. Yesũ ndataĩwe. Na ĩkyo kĩtumi tũũneena tũkasya, o na komiseni siũseũvw'a, atĩ syĩwaa ĩma makatavasya president ĩ, kana makanisa ĩno wingwa. thayũ. Kĩla ũanaisye ũthaithi nĩ sehemu ya mathayũ ma andũ, no nginya yĩendee. Twenda andũ ana-a-asa ma w'o maĩkĩĩaa Ngai na maĩkĩĩaa ndeto ya Ngai, maneenea president, mamũtavye, mamwĩe, kĩla kyaĩlĩte kyavingũwe nĩ no nĩ sivitalĩ mbee, ti ĩkanisa. Nĩkĩ? Ndakĩtalĩ kĩtaita ivoasya, Ngai witũ ũũ ũvoasya. Na Ngai ũla ũvoasya ndatonya kwĩthĩwa ũthaithi nenyu. No kũnĩa Yesũ moko. Ndakĩtalĩ yu mbee ĩ, nenyu kĩndũ kĩĩ kĩtũmĩwa akili. Kĩtũmĩwa akili nĩkĩ? Ndakĩtalĩ siũita ũwau ite na ndawa, ndawa ĩkavosya. Kwoou tũenda, na ĩndĩ maivinga ĩkanisa yĩla yĩ na Ngai ũla ũtonya ũvosya, na maivingũa sivitalĩ iũita ũwau ite na ndawa. Kĩndũ kĩĩ kĩyũkĩtye kĩelesye nesa. Yesũ nataĩwe. Ithyĩ twĩsĩ tũte na nzika, Ngai nĩwe ũvoasya, o na ndakĩtalĩ maasya, "We treat, God heals." Kwoou mesĩ nesa, ũla ũvoasya ĩ Ngai. Na vala ve ũwau ũte na ndawa, kwoou wenda Ngai, wenda sivitalĩ. Kwoou eka ve vandũ vataĩle ũvingwa ĩva. Ĩkanisa, ĩkanisa yaĩle ũvingwa. Ngai nathaithwe, nĩwe ũtonya ũngamya kĩndũ. Rĩu tonya ũmbany'a mũthenya wa ũvoya na kũvunga Kenya. Na twamina ala meũvoya, mayũngamany'e maitangasa mayasya, "Ũnĩ tũyĩthĩwa na ũthaithi." Yĩĩ nĩ ĩthaũ. Ethĩwa nũũvoya, voya na ũyĩkĩĩa. Ethĩwa nũũvinga, vinga. Tũmĩa mũĩkĩĩo kana akili, ndũtũmĩa syelĩ, tũmĩa mũĩkĩĩo. Ĩvinda ya Ndanieli kũkĩla kwasya ĩ, o na mũsumbĩ asa kũikavoywe nĩtũũvoya nĩyo yĩ. Twenda Ndanieli wa 2020 aũngame kĩnyume na korona ĩthele. Yu tũyenda mũndũ wĩna title, twenda mũndũ wĩna Ngai mwene. Tũyenda masyĩtwa ma bishop ena mĩio singwa, twenda mũndũ wa Ngai athanĩe kĩndũ kĩĩ syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Na twenda mũndũ ũte na wia, nĩwĩle ngũngũ itũtetheesya. Mũndũ nĩasye amen. Twenda andũ mate na kyaũ? We are God's representative. Andũ meũneena wa ndeto kĩlĩko kya Ngai, ti andũ meũtongoew'a na andũ ma science na ma medicine, mameeiwe ũkwatany'a mũĩkĩĩo. Yu ĩkanisa yĩtw'ĩka useless, yĩla ĩtonya ũtethyo. Twenda andũ mekwĩw'a wasya wa Ngai, andũ meũneena kĩndũ kĩtwa korona kethĩke kanisanĩ, na ũthaithi ũkaendeea. Vau nĩvo tũvikie yu. Yesũ nataĩwe, na no nginya ĩkanisa tũamũke, kĩingane kĩla kĩũingana. Ĩvinda nĩyĩvikie, tũũngame tũyasya, kũya Ngileati kwĩ kyaũ, kwĩ seli, na andũ meũvoa syĩtwanĩ ya Yesũ. Yesũ ndataĩwe. Kwa Ngai maũndũ onthe nĩmatonyeka. Vai ũndũ ũtatonyeka kwa Ngai. Andũ onthe Ngai wamatũmie nĩ kenda manengwe kĩlĩko kyake, kĩndũ kya mbee ta athũkũmi make, na ithyĩ ta twĩ mavalosi make, nĩwatũnengie woni wa ndũkakĩe. Yeremia nĩwataviwe, Yeremia kĩlungu kya mbee. Mũsoa wa 8, Yeremia aiwe ndũkakĩe andũ, ndũkakĩe nũndũ woo. Yeremia ewa ndũkakĩe. Esekieli, onake wataviwe, Esekieli kĩlungu kya 2 mũsoa wa 6, ewa we mwana wa mũndũ, ndũkamakĩe, ona ndũkakĩe ndeto syoo. Ndũkakĩe kĩla meũneena, ndeto syaku ikaũkĩsya. Twĩalokea ndeto sya andũ nũmekwasya. Joshua kĩlungu kya 1 mũsoa wa 9, Joshua nĩwataviwe nĩ Ngai, ewa, nĩnakwĩyĩaĩa, ĩthĩwa wĩ na ũkũmbaũ na ndũkakĩe. Joshua ewa ndakakĩe, Esekieli ewa ndakakĩe, Neemia ewa ndakakĩe. Avalaamu mwambĩlĩlyo kĩlungu kya 15 mũsoa wa 1, Avalaamu nake ewa ndũkakĩe na ndũkateve, ndũkakĩe na ndũkateve. Ndwĩ iwĩla ngũngũ Yesũ represent Ngai, Yesũ kwĩka kwenda kwa Ngai katĩkatĩ ya wia. Andũ me na wia wa kĩkw'ũ nĩ ove. Tũnasomie Evelania 2, mũsoa wa 14, maandĩko masya, ala kwondũ wa wia wa kĩkw'ũ mathayũ moo onthe maĩ ũkombonĩ. Nũndũ wa wia wa kĩkw'ũ, andũ meea president mothaithi maikaendee. Wia nĩ ngombo sya wia wa kĩkw'ũ. Maandĩko masya, ala matakakĩa, matakenda mathayũ moo nginya kĩkw'ũ, wia nĩ ũkombo, na nĩwovete andũ aingĩ. Tũyĩsa ũtw'ĩka mabalosi ma Yesũ, twĩw'ĩla ngũngũ. Yesũ ndataĩwe. Namba 2, nĩ kyaũ kyaĩle ũtuma Ngai ũkwasya tũikakĩe, nũndũ twĩ njeshi yake, twĩ asikalĩ nthĩnĩ wa ita syake. Ngai atũmĩaa ithyĩ nthĩnĩ wa makaũ ma kĩveva. Netha Ngai nũkũtũmĩa ithyĩ nthĩnĩ wa makaũ ma kĩveva, kĩndũ kĩmwe kĩla Ngai ũwetete vyũ nĩ kana tũyaĩle ĩthĩwa na wia. Yesũ nataĩwe. Kũtũngĩlĩlwa kwa mĩao. Nĩenda kũsoma kĩlungu kya 20, mũsoa wa 8, maandĩko measya, yu ĩndĩ tavya matũnĩ ma andũ ũkĩmea, ũla yu wĩ na wia na kũtetema, nasyoke aume kĩĩmanĩ kya Ngileati, nasyoke kwa andũ moo. Yesũ nataĩwe. Ĩla kwatusawa andũ ala me kaũnĩ, kĩla mũndũ waĩ na wia eawa asyoke. Ndakese ũtuma ngoo sya andũ angĩ syĩthĩwa na wia. We Yesũ nataĩwe. Nthĩnĩ wa ĩvuku ya Judges, Asili, kĩlungu kya 7 mũsoa wa 3, Ngideoni eeiwe Ngai, nguthu wĩ nayo ĩnene mũno, vaa ve andũ me na wia. Na amea, enda wĩe andũ ũla wĩ na wia nĩenũke. Kona ta tũtwaĩ tũmwana twĩlĩ tũla twĩnũki. Veva wa wia ndũkwete andũ. Veva wa wia ndũthĩnĩtye andũ aingĩ. Ũkethĩa maitonya ũtũmĩka maũndũnĩ ma Ngai. Ngai ndatũmĩa iwĩra ngũngũ. Ve andũ aingĩ aseo, lakini wia, wia wa kũũngama mũndũ aine vaa mbee, kethĩa ndaina, wia wa ũkĩa ũneenewa na andũ, kethĩa ndwĩka kĩla ũenda, ũkatuma ũtatũmĩka. Andũ aingĩ maitũmĩka nũndũ wa wia. Ngideoni amea, ũla wĩ na wia enũke. Andũ 22,000, ti andũ atatũ, 22,000 aũme, nũndũ wa wia menũka 22,000. Kamũtavye, tũtongoew'e ĩmwe na ngwila ngũngũ, ĩmwe na andũ ala twĩ namo ĩkanisanĩ nĩ ngwila ngũngũ, maitonya ũkita kaũ. Nĩmeũkĩa kaũ. Syĩndũ imwe na twĩthĩna nasyo nĩ andũ meũkĩa kanisa yĩkalikony'a maũndũ. Kyo kĩtumi twĩtĩkĩlanaa kĩla kĩndũ. Ĩkenda tũikĩa wia, tũsukumĩte tũkavika mwiso. Ve ĩvinda ya kũkĩla. Yesũ nataĩwe. Ve ĩvinda ya kũũngama ta andũ ma Ngai. Joshua kĩlungu kya 1 mũsoa wa 6. Ngai nĩwaneenie na Joshua na amwĩa, ĩthĩwa na vinya na ũkũmbaũ. Etha nũĩtha wĩ mbalosi ya Yesũ kĩsionĩ na vala ũĩ vonthe, ndwaĩle ĩtha ĩ na wia. Ngai ndatongoew'e na andũ me na wia. Ve nyamũ ĩmwe Ngai ũtũmĩaa kaũnĩ mũno, na ti ĩng'oi. Atũmĩaa mbalasi. Yesũ nataĩwe. Na mbalasi ndĩ wia. Yovu kĩlungu kya, nĩendete kalungu kau mũno, Yovu kĩlungu kya 39, mũsoa wa 19 wĩasya ĩ, nue ũmĩnengete mbalasi vinya wayo, no ũmĩvĩtĩte ngingo yayo wĩa ũtatemeka, ũtetemaa. Nũũ ũtumaa ĩtũlĩla ta ngii? Ũnene wa kũkita kwayo nĩ kaũ nĩ wa kũtĩsya, nĩvũlasya na kũũ mwandanĩ na kũtana vinyanĩ wayo, nĩyumaalaa ĩende kũkomana na andũ mekĩĩte mĩio ya kaũ. Nĩvũthĩĩasya wia na ndĩtevaa, o na ndĩsyokaa na ĩtina kuma ũthyũnĩ. Thyaka nũmĩlonzanĩlasya ĩtumo yĩla yĩũtisatisa na katumo kanini. Nĩmelasya nthĩ na wai wa ũthatu mũnene, o na nĩtĩkĩlaa kana, sorry, o na ndĩtĩkĩlaa kana syoo nĩ wa kaya. Yesũ nataĩwe. Kwasya ĩngĩ, ndĩkĩaa syĩndũ isu syonthe sya kaũ. Ndĩkĩaa, ndĩtĩsaw'a. Mbalasi yĩthĩawa o Nĩ nyamũ ya kaũ. Twaĩle ĩthwa twĩ mbalasi sya Yesũ syĩtwanĩ ya Yesũ. Twaĩle ĩthwa twĩ tũkĩavya ta nyamũ. Vala kaũ, twanasya mũtangĩĩe, na no ũkĩa tũmũlũni. Etawe Yesũ. No ũkĩa tũmũndũ tũla tũtuna. Waĩle ĩthwa ũte na wia, ethwa wĩ mbalasi ya Yesũ. Namba itatũ. Tũikĩaa. Ngai ndendaa tũkĩe kana Ngai ndendaa twĩsokea nũndũ wa mawatho ala ũtũnengete. Ngai nũtũnengete mawatho mekwasya kana ndakatũtia na ndakatũnyivĩa. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Kĩla ũndũnĩ w'onthe akeethĩawa vamwe naitũ. Aĩtye ndakatũtia na ndakatũnyivĩa. Isaiah 41. Mũsoa wa 10 kwa ngelekany'o, aisye, "Ndũkakĩe, nũndũ nĩ vamwe naku, ndũkateve, nũndũ ninyie Ngai waku. Ngakwĩkĩa vinya, ĩĩ, ngakũtethya, ĩĩ, ngakũũngamya na kw'oko kwakwa kwa ũlũngalu." Yesũ nataĩwe. Ndũkakĩe, o na ndũkateve. Ĩsu nĩyo ndeto ya Ngai. Ngai ekwĩa ĩ, "Nĩ naku, ndũkakĩe, ndũkateve, ndikaũtia na ndikaũnyivĩa." Ekũlya ĩ, "Wĩkĩa nĩkĩ nĩ naku? Wĩkĩa nĩkĩ ndikaũtia? Wĩkĩa nĩkĩ ndikesa ũkũtia na ndikaũnyivĩa o na ĩndĩĩ?" Kĩkĩo kitũ, wia witũ waĩle ũminwa twamina ũmanya kana Ngai e vamwe naitũ. Kana ũsome mũsoa ũngĩ ũmwe, Kũtũngĩlwa kwa Mĩao 31, mũsoa wa 8 ĩwendete mũno. Na Yeova nĩwe ũendaa mbee waku. Yeova endaa kyaũ? Mbee waku. Keethĩwa vamwe naku, ndakaũnyivĩa, o na ndakaũtia, ndũkakĩe, o na ndũkateve. Mũndũ nasye, "Amen." Ewa nũna syĩndũ isu. Yeova ethi mbee waku, akeethĩawa vamwe naku, ndakaũnyivĩa, ndakaũtia, ndũkakĩe, o na ndũkateve. Nĩw'e amen ĩngĩ. Wĩkĩa nĩkĩ? Ve mawatho manenevete ta aa, wia ti wa Ngai. Yesũ nataĩwe. Ngai ndendaa ũithũkũma na wia o na vailyĩ ata. Nzĩa ya ũsinda wia. Waĩle ũsinda wia ata? Ũnenga pointi ilĩ sya vata mũno. Pointi ya mbee nĩ kana, no kĩĩ tũũneena, kwatĩlĩĩla mawatho ma Ngai. Nthĩnĩ ya thayũ waku, kwatĩlĩĩla mawatho ma Ngai kĩla ĩvinda. Ĩla weew'a wia, kwa ngelekany'o, ũtukũ ũkometwe wendaw'a wia, waĩle ũkĩlya wasya waku na ũyasya syĩtwanĩ ya Yesũ, Yeova ambĩie ndakandia na ndakanyivĩa, wia thela syĩtwanĩ ya Yesũ. O ũendete, wendaw'a twĩw'a wia ũkasya, ĩĩ, o na ngesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ndikakĩa ũndũ ũthũku, nĩkwĩthĩwa wĩ vamwe nakwa. Nzĩa ĩsu yo nzĩa ya ũsinda wia wa kĩla mũthemba. Wia wa ũwau, kwa makũna ma Yesũ nĩnavoiw'e, Satani ndikw'a. Angĩ methaa na wia wa ũkw'a, soma Savuli ya 118, yasya, ndikw'a, nĩngwĩkala thayũ, nĩ kenda nene ũnene wa Yeova. Kwatĩlĩĩla mawatho ma Ngai, atawe Yesũ. Saa ii sya korona ũkona ta ũkũmũ ya Satani ndyĩsa ũkũmũ, maandĩko masya Vilivi kĩlungu kya mbee kĩlungu kya 5 mũsoa 19, Ngai wakwa akakomana na mavata menyu onthe kwĩanana na ũthwii wake, o na kwĩ korona, ũthwii wa Ngai wĩ vo syĩtwanĩ ya Yesũ, na ekomana mavata maku onthe nĩ kwĩanana na ũkyumi ũndũ korona yĩilye, kwĩanana na ũthwii wake ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mũndũ ndasye amen. Kwatĩlĩĩla mawatho ma Yesũ maku, ma Ngai nthĩnĩ ala ũtwathĩte nthĩnĩ wa ĩvuku ya Savuli 56, 56 verse 3, maandĩko maasya, ĩvinda yĩla ngũkĩa, ngakũĩkĩĩa. Sema vamwe nakwa, ĩvinda yĩla ngũkĩa, ngakũĩkĩĩa. Mũthenya ũla ngethĩa ta ngwenda we wia, ngaĩkĩĩa ndeto ya Ngai ĩla yasya, ndikaũtia, ndikaũnyivĩa, ngamĩĩkĩĩa syĩtwanĩ ya Yesũ. Mũthenya ũla ngethĩa ndiw'a ndekwenda ta ngwĩw'a too, ngaĩkĩĩa ĩla ndeto yasya, nũnengae mwendwa wake too mũseo, na ngakwata too syĩtwanĩ ya Yesũ. Haleluya! Mũthenya ũla ngethĩa ndiw'a wia, kana masaa kwĩ kũetiwe kwĩ na korona, kwĩ andũ meana ũndũ ũmwe me naw'o, mũthenya ũsu nĩw'o ngaĩkĩĩa kana andũ 1000 makavalũka ngalĩko ĩĩ, na 10,000 makavalũka ngalĩko ĩngĩ, ĩndĩ maikanthengeea. Nĩw'o ngaĩkĩĩa ndeto ya Ngai ya Savuli ya 20, ĩla yasya, kĩvoko kya ũla mũthũku kĩikalũma nthĩnĩ ya nyũmba ya ũla mũlũngalu. Haleluya. Mũndũ no ndetheesye kwasya amen o ya lasima. Ĩĩ, Ngai nũtũsũvĩa, Ngai nũtũvoasya. Nzĩa ya ũsinda wia nĩ kũĩkĩĩa Ngai, nĩ kũkwata mawatho ma Ngai. Kĩndũ kya kelĩ na kya vata mũno, ĩla wĩ na wia, nzĩa ya ũmina wia nĩ mboya. Lika mboya. Ĩla ũkwĩw'a tũkwenda wĩ wia, lika mboya. Nthĩnĩ wa Mavinda wa Kelĩ 20, kaũsome mũsoa wa kelĩ na wa katatũ. Na ĩndĩ kwooka amwe ala mamũtavisye Yeosavati, makĩmwĩa, "Nĩkũkĩte nguthu nene yũkite naku kuma mũingo ũya wa ũkanga, kuma Silia, na sisya, me Asasoni-tamali, nayo nĩ Engedi." Na Yeosavati eew'a wia. Wona? Yaani ve livoti ũtonya ũtavw'a, ona we mũndũ wa Ngai, ona we haleluya, ona we ũkũna vasata, ũkamba wĩw'a kyaũ? Wia, nũndũ we waĩ nguthu nene yũkĩte. Maandĩko masya Yeosavati eew'a wia, na eelekela amũmanthe Yeova. Nĩwona, mũthenya ũla wĩw'a wia, kana kwooka livoti ya wia, ndũkasembe, ndũkateleme, semba, mwelekele Yeova, mũmanthe Yeova, e na ũsũngĩo ĩũlũ wa hali ĩsu. Aleluya! Amwelekela Yeova, na atavany'a kũtĩĩa ũya Yuta yonthe. Yesũ nataĩwe. Na Yuta moombana mamanthe ũtethyo wa Yeova. Ĩla ũkĩa mboya, mboya ĩyo nzĩa ya ũmantha ũtethyo wa Yeova. Na o kuma ndũanĩ syonthe sya Yuta mooka mamanthe Yeova. Yeova nĩwe ũtethyo witũ o na katĩkatĩ ya maũndũ ala tũũkĩa. Yesũ nataĩwe. Maandĩko maasya, Yeosavati eew'a wia, lakini ũthyũ wake wamwelekela Yeova, na malika mboya sya kũvoya na kũlũnga, nĩ kenda mamanthe ũtethyo wa Yeova. Mboya yũkĩlasya mũĩkĩĩo waku, na mũĩkĩĩo waku ũisinda wia. Kwoou ĩla wambĩĩa ũvoya, osa maandĩko ala maneenete, kana mawatho ma Ngai ala maneenete kĩndũ kĩla ũkĩa. Etha nĩ ũwau, neena ũvosyo. Etha nĩ wia wĩw'a ta weka, Ngai asya, "Ndikaũtia na ndikaũnyivĩa." Etha nĩ andũ makũmbanĩte, nĩasya, "Kĩveti kĩĩ no kĩnũkĩte kwoo, kĩĩ kĩyĩkala mũsyĩnĩ ũũ." Osa maandĩko ala masya, "Makoombana ĩmwe, ĩndĩ ti ũndũ wakwa. Moombana nũndũ wakwa, makanyaĩĩka." No yasya syĩtwanĩ ya Yesũ, "Ai nzama, nzama ĩsamĩka nũndũ wakwa, nzama ĩsu ĩnamĩnyaĩĩkya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto." Etha wĩw'a nongi nũnaendie ũlatya mayini, kana alatya mĩtĩ kũya Zanzibar, mwĩe ndũkethĩa thĩna, o naitũ twĩ o mĩtĩ yitũ, twĩ o mĩtĩ ĩlĩ ya Kaivalĩ, wasesi wa Kaivalĩ, no yasya, "Vai mũio ũseũvĩtw'e wa kaũ ũkwaĩla mũsyĩnĩ ũũ wakwa, ũkwaĩla viasalanĩ ĩĩ yakwa." Yeova ambĩie nakwa, nĩwe ũvundĩasya, nĩwe ũnengae vinya wa ũthua. Vai yĩimũ yĩ nzĩa ndikathue, vai mũoi e nzĩa ndikathue, vai mũoi eonzya wĩa wa moko makwa, nũndũ nĩ mũathime, na kĩla kĩathimĩtwe kĩyĩumanĩka. Osa maandĩko, voya, kĩlya mũĩkĩĩo waku, lũngya wia, na ũikwata ũsindi syĩtwanĩ ya Yesũ. Mũndũ no asye amen. Kĩlya woko waku asye naĩ kana wia thayũnĩ wakwa. Asya wia lekya thayũ wakwa kumĩlĩla ũmũnthĩ syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Nĩ ĩvinda ya ũkĩlya mũĩkĩĩo waku. Nĩ ĩvinda ya kwona Ngai e vamwe naku syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ngai ũla ũtakaũtia na ũtakaũnyivĩa, na maandĩko measya akaendaa mbee waku, e naku nginya mũminũkĩlyo wa ĩvinda. Ĩyĩkĩe vinya mwendwa wakwa syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ngai ndeenda kũĩkĩa, e vamwe naitũ, naitũ iũsinde syĩtwanĩ ya Yesũ. Kũngama maũũ maku ĩla wĩ vaa service, na ala maendee na ũtũsyaĩĩsya nthĩnĩ ya Facebook, nĩenda wambĩĩe ũvoya mũvea Mwĩaĩi, nalea wia syĩtwanĩ ya Yesũ. Kyonthe kĩla kĩendaete wia nthĩnĩ ya thayũ wakwa, nĩenda ũvambanĩa kyo na maandĩko, vambana kyo na mboya vandũ va ndatĩka 1, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. We wĩ na wia wa kĩkw'ũ, Yesũ wasindie kĩkw'ũ syĩtwanĩ ya Yesũ. Wĩ na wia wa kwasya wia, Ngai nũkũũtetheesya, nũkũũsindanĩa na nũkũkũkitĩa. Andũ asu makũkĩlĩĩle syĩtwanĩ ya Yesũ. Mombane, lakini ti ũndũ waku. Mombana nũndũ waku makanyaĩĩka. Vai nzĩa ya aoi yĩthũkũma nthĩnĩ ya thayũ waku na mũsyĩnĩ waku. Syĩtwanĩ ĩnene ya Yesũ Klĩsto. Twĩneena ũkĩlyo wa Yeova nthĩnĩ ya thayũ waku. Twĩneena ũkĩlyo wa Yeova nthĩnĩ wa ĩkanisa syĩtwanĩ ya Yesũ. Twalea ũtelemangwa ĩ korona. Twalea ũtelemangwa syĩtwanĩ ya Yesũ. Twĩasya Mwĩai, twananga veva wa korona. Twĩneena kũvingũa kwa ũthaithi syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Twalea ũvingĩwa ũthaithi syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mwĩai, twalea wia na ĩkũkũkĩla Mwĩai na kũkũĩkĩĩa kwa ũvosyo na kwa maũndũ manene. Kwa ũtaĩo wa ĩsyĩtwa yaku, Mũsumbĩ wa asumbĩ tũũthaitha, Mwĩai wa eai tũũkathĩĩa syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mwĩai, twosa veva wa ũkũmbaũ, tũtũnengete veva wa wia, tũnengete veva wa ũkũmbaũ. Twose ũkũmbaũ syĩtwanĩ ya Yesũ. Twĩtangaasa ũkĩlyo ĩũlũ wa kĩla kĩndũ syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Sai twaũtaĩa, sai twaũkathĩĩa, Mwĩai nĩtwaũnenevw'a. Taĩwa na ũikathwa, nũndũ nĩwaĩlĩte. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, nĩtwavoya kũĩkĩĩa na mũndũ ayasya, "Amen." Amen, amen, ĩnene syĩtwanĩ ya Yesũ. Amen. Mwĩai nakũathime na ikwĩka nesa syĩtwanĩ ya Yesũ. Kwa ala mendee na kũsyaĩĩsya Facebook, Bwana Yesũ Mwĩai namũathime nũndũ wa ũtune in na kũtwĩthukĩĩsya. Bwana wabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Na itũ ala twĩ vaa tũmshangilie Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tuinue moko maku.